Un aña pasá m'a atvertí Hulanda i CFT, bos por wak m'a mand'é pa voorzitter en secretaris van de CFT, ku minister president ta firma i e no ta bai kumpli ku Hulanda. Gaña Hulanda. I p'esei tur esnan ku ta skuchando nos, ku realmente ta importante den e mundu ku nos ta bibando den aki na Aruba, skohe pa e bèrdat. I p'esei señor Ricardo Cruz a bisa, ora bo ta papia di Ret Demokrátiko, e promé palabra ku mester bin den momento, ora bo ta papia di Ret Demokrátiko, ta e palabra bèrdat. Pasobra aki nos ta enfrentá asina hopi mentiranan. I loke nos a bisa, por ta un aña pasá, hende a bisa: "Hey, kon bo por a premirá ku e kos aki ta pasa?" Pasobra nos para pa e bèrdat. I dicho hecho, manera nos a bisa, esei ta susediendo awor aki. Komo prueba nos ke presentá ku nos ta para pa e bèrdat. Na promé lugá, i ta p'esei m'a manda e karta aki un aña pasá, ku e pruebanan, ku mi maneho, ami sí a kumpli. Ami sí a kumpli ku baha gastu di gobièrnu. Anto, ta p'esei m'a informá Hulanda, si ta posibel, ora bo tin un maneho responsabel, ta posibel baha gastu di gobièrnu sin ku bo ta afektá kalidat di enseñansa. Nos no a pidi ni un sèn èkstra pa presupuesto di enseñansa i toch nos a kumpli ku e concept rapport doorlichting ku a bini unda ta bisa ku mester invertí den inovashon. Nos a hasié sin a pidi plaka èkstra. Mayor mester a paga nada. Anto p'esei ta eksaktamente esei ta e motibu ku m'a tuma kontakto ku Hulanda, bisa: "Sí, señores, ta posibel baha gastu di gobièrnu i kumpli ku e pueblo di Aruba."